Odlično. Idemo dalje. Još jednom ga spojiti, ajde spoj još jednom, kaj prema gore. A ne i dole, nego srce i srce, kam ćeš dole, spajamo te dvije, ajde. Bravo, idemo vidjeti šta imamo dalje. Koja nam je to boja, koja nam sad boja treba? A treba nam žuta, da. Nemam baš neku žutu, ajde iskoristi ovu, žuta se stvarno slabo vidi. Prstić unutra u rupicu, prstić u rupicu, tako, primi, spoji sunce i sunce, ajmo. Bravo Zlato, ok, sad imamo jabuke, koja nam sad boja treba? Koja ti boja treba? Čekaj da vidimo. Vozi, ha. Evo, gle, koju ćeš boju? Da spojiš jabuku. Kaj ćeš tu boju, koja je to boja? Pa ne treba ti ta boja, to je plava, gle. Treba ti crvena, ali tako, ajde. Spoji, lijepo primi. Lijepo primi od ozgora prema dolje. Bravo Miško, dobro, šta imamo sljedeće? Šta je ovo? Šta moramo sad spojiti? Šta sad spajamo? Tu, šta je to? Koja ti boja treba? Ajde, zelena, bravo, možeš, ajde uzmi tu onda pastelu. Aj, nema veze, uzmi zelenu koju si krenula. To je žuta, Zlato. Miško, lijepo si rekla zelenu, gdje ti je zelena? Možeš medo i flomićem, gle. Nemaš bojicu zelenu, moramo ti nadopuniti. Evo izvoliš. Ajde, spoji list sa listom. Bravo Zlato, je sad jednu ravnu lijepo povuci. Ovo ti je nekako kleja od ozgora prema dolje. Drži papir, tako, bravo. Sjajno, super. I šta nam je još ostalo? Šta je ovo? Šta je to? Nije sunce, nego je oblak. O kao oblak. Evo izvoliš plavu. Izvoli. Ajde, lijepo primi olovku. Ajmo. Lijepo je drži. Tako, ajmo pospajaj. Gdje ti je oblak drugi? Spoji od dva oblaka. Ajde još jednom spoji oblake od ozgora prema dolje. Bravo Zlato, sjajan posao, daj peticu. Petica. Hvala, to ćemo zalijepiti učiteljici, daj peticu. Bravo Srećo.